Манан Тэйэр Хайа тэллэҕэр өрүс өҕүллэр сирэ, онон халаан кэмигэр өрүү манна харыы тахсар. Быйылгы халааҥҥа оннук моһуйук үөскээбэтин диэн эрдэттэн өрүс хаарын астаран хараардыы үлэтин саҕалаабыттар. Мындаҕаайы олохтооҕо Данил Павлов Мырылаттан саҕалаан 4 километр усталаах икки субурҕаны астарар. Онтон кумах, гравий, чох ыһаллар. Данил быйыл хаар халыҥ, муус чараас диир. Ханнык эрэ түгэҥҥэ көмөлөһөр, ханнык эрэ түгэҥҥэ көмөлөспөт. Кини уола тобо токуруйар уонна арыылардаах сирдэригэр олох ыбыла анньан турар сирдэригэр онно биһи муус тугун мөлтөтөбүт. Сөп. Инньэ гынан уута холобура дэлэ игин буоллаҕына, мууспут чараас буоллаҕына дьиҥинэн туһалыахтаах. Улахан ууну кытта ыксалаһан олорор 270 нэһилиэнньэлээх Даайа Амматыгар сибээс оператора соҕотох Билайн үлэлиир. Быйылгы халаан кэмигэр былырыыҥҥы хатыланан ыксал ыгым күннэргэ сибээс мөлтөөбөтө, арахсыбата буоллар дииллэр. Сибээспит киирбитэ иһин балачча буолла. Онно интернет, WhatsApp туох да суох, хайда эрэ кэпсэтэҕин эрэ. Онно сахаллаах алыйдаҕына, күөх таҕыстаҕына өссө да мөлтүү, мөлтөөх хаалар олох. Былырыын биир күн сибээспит бара хаалар диэбит төрүт даҕаны. Уу кэлэ турдаҕына. Онно эбээһэ даҕаны тугу да буоллар үрдээх куһаҕан буолар. Эфиргэ ФМ тоҕуһуонаҕыс долгуҥҥа эһигини кытта бииргэ буолабыт Даайа Амматын орто оскуолатын теле-радио студията. Маннык тута биллэрэн иһитиннэрэн иһэр ньыма быдан эрэллээҕин өйдөөн бу күһүҥҥүттэн бөһүөлэккэ олохтоох араадьыйаны үлэлэппиттэр. Сонуну сонно тута сойуппакка оскуола учууталлара оҕолор күнүс 12 аҥаартан саҕалаан эфиргэ быһа кэпсииллэр. Муус устар үһүс күнүгэр Чурапчы улууһугар ыытыллыбыт Паводокка аналлаах улахан мунньах буолан ааста. Алдан, Амма улуустарын үөһээ өттүлэригэр элбэх хаар түспүтүнэн сибээстээн халаан уута кэлэр куттала бу өрүскэ улаханын иһитиннэрдилэр. Радио дьоҕус хоһо оскуолаҕа баар. Сэттуонча оҕолоох оскуола саад дьиэтэ 1995 сыллааҕы улууска бастакы арбалит тутуу. Ол да иһин билиҥҥитэ тулуктаһан турар. Сирэ намыһах буолан ууга биир бастакынан барар социальнай объект. 98 сыллаахха улахан ууттан ыла саҕалаан сыл аайы кэриэтэ иккилүү-үстүү сылы көтө-көтө биһи оскуолабыт ууга барар буолла. Налыылаан киирэр сиргэ турар эбит уонна оскуолабытынан аппа курдук холороон сир ааһар эбит. Ону көрдөххө, оскуолабыт биир эрэ муннугунан таһыттан көрдөххө уу кэлэн турар курдук гынан баран саамай кини сүрүн турар сирэ аппаҕа турар буолан анныта олоччу тобус толору уу буолан хаалан акылаата сытыйар. Бэйэтэ кыһалҕалаах оскуола эвакопун буолар кыаҕа суоҕунан дьон ууттан арыый үрдүк сиргэ турар кыыскааҕа уонна уһуйаан дьиэтигэр куоталлар. Бу детсад плана эвакопун буолбута. Былырыын холобура һэ, манна биһиги ыаллары көһөрөн аҕалбыппыт, ол ууга барбыт ыаллар. Онно быйыл эмиэ оннук курдук буолара буолар аһата. Оччоҕуна ол кэмҥэ детсад үлэтэ тохтуур. Аха. Чыгыс биллэриллэр, оччоҕуна биһиги детсад үлэтэ тохтуур, онно ол үлэһит ыаллар кэллэр буоллаа дии. Былырыын хас сыл кэлбитэ? Былырыын үс сыл кэлбитэ. Уу наҕыллык ааһар дуу, ууга-уокка түһэрэр дуу халаан кэмэ чугаһаан нэһилиэккэ сэрэтии үлэтэ саҕаламмыт. Дьаһалта иһинэн анал хамыыһыйа тэриллибит. Үөһэ-аллара тардыныы, хомунуу, сүөһүнү көһөрүү туһунан быһаарар кэпсэтиилэр тэриллэллэр. Улуус дьаһалтата биһиэхэ саҥа водовозка биэрдэ. Онтукпут емкоһыгар бэлэмниэхпит, онно биир баһаарынай емкостаахпыт, ол онно иһэр ууну бэлэмниэхпит, хааччынабыт. Мотопомпа биэрбиттэрэ, тэрилтэлэр, генератор биэрбиттэрэ уот биэрэр. Инньэ онтон быйыл эмиэ бэлэмнээхпит. Онно бэйэбит бюджеппытыттан сыл аайы 200 тыһыынчаны бу именно паводокка диэн көрөбүт. Онтон барыта ГСМ буолар. Сайыннарын суолбут суох буолар, ол ГСМмыт эмиэ онно тиэрдэ сатыыбыт. Даайа Амматыгар заправка уонна судаарыстыба маҕаһыына диэн суох, аһынан-үөлүнэн биирдиилээн дьон уонна почта маҕаһыына эрэ хааччыйаллар. Бородууктаны уонна убаҕас оттугу Ытык Күөлтэн таһаллар. Холобур, уу кэлэр түгэнигэр бу Даайа Амматын арыылаан ылан бүттэҕинэ бу Даайа Амматыгар холобура техниканан киһи киирбэт, иннинэн чисто моторунан эрэ кэлэн. Биир мотордаахпыт, ол бу моторбутун төһө кыалларынан барар-кэлэр оҕолорбутун, кырдьаҕастарбытын, дьоммутун барытын тиэйэн дьэбит. Ону мантан баран ман төттөрү кэлбитигэр хороҕор уоннуу чааска тиийэ айаннааччыбыт. Тиэйии-таһыы үлэтэ билигин суол үрүкү-түрүкү эрдэҕинэ ыытыллан хааллаҕына сатаныах курдук. Күүстээх ириэриини кытта тэҥҥэ суол быстар кутталламмыт. Даайа Амматтан уонна Мырылаттан Ытык Күөлгэ диэри сырыыны хааччыйар Чөркөөхтөн балтараа көс тэйиччи сытар бу мас муоста биэс сыллааҕыта тутуллан киирбитэ. Ол эрэн бу сыллар усталарыгар халаан кэмигэр Дьиэбэгэнэ үрэх дохсуннук киллэрэн муоста алдьанан көөрөттөн билигин дьэ ириэрии буоллаҕына олох сууллар кутталлаах турар. Бэрт сотору бу тулата барыта уунан туолан ханан да эргийэ барар быыс хайаҕас суох буолуо. Бу эрэ суолунан даайалар уонна мырылалар киин сири кытта ситимнээхтэр. Ити алдьаммыт өттүнэн эбилин да бастакы балнаатыгар бу муоста уже алдьанан уже хырыыны кыайан биэрэр кыаҕа суох. Ол онон быйыл кыайан өрүмэннэхпитинэ бу муостабыт биһигини кыайан аһарбат. Онон Даайа Амматыгар халаан кэмигэр сибээс симэлийбэтэр, суол быстыбатар уонна эбэ эрэ этэҥҥэ уһуннар диэн үс бастыҥ баҕа баһыйар. Жанна Бурмистрова, Прасковья Татаринова, Василий Иннокентьев, Саха сирэ күнтэн күн Таатта.